Putri lagi mikirin Putri Jessie sama Putri Kila ya? Ya, begitulah. Harusnya waktu mereka mau pulang, Nyai ikutin nih. Bukan malah Nyai larang. Sekarang begini deh kejadiannya. Nasi sudah jadi bubur. Apa boleh buat? Putri Meme itu selalu... Bumi, ya ampun, bener-bener males lo. Kalau begitu kapan dapet jodohnya, tau gak sih? Kita juga jodoh mah ada, tenang aja. Ah, yang bener dong. 300 meter belok kanan. Sini, sini alamatnya dong ya. Gue baru tahu orang bisa ciuman sama handphone. Assalamualaikum, Pak. Di sini. Bapak, di sini. Bener alamatnya nih. Kacamata masih salah. Alamatnya bener nih. Kacamata banyak nih. Rumah Pak Bowo di mana, Pak ya? Samperin, Bang. Be, samperin, Be. Rumah Pak Bowo. Di kanan. Di kanan. Di kanan, di kanan. Di kanan. Iya. Ah. Pak, rumah Pak Bowo di mana, Pak? Iya, bapak saya Bapak Bowo. Pakai nanya lagi. Buka. Wah, saya salah pakai kacamata. Emang itu kacamata apa gitu. ini? Itu kacamata malam. Malam. Kacamata siang ini. Bowo. Apa kabar lu? Kimau. Lu Bowo kan? Lu Kimau kan? Yang mana? Ya, masa nggak tahu? Yang sering makanin upil sendiri. Iya. Yang dibuletin-buletin sampai gede, jadi bola salju. Lu Bowo kan? Iya. Yang suka nyemilin rambut jatuh. Bener. Aneh-aneh. Aneh-aneh. Iya, bener. Ih, jorok ya. Kimau memang. Ini Yang siapa sih, Be? Kutunya diternakin. Terus dimakanin, dicemilin pakai nasi lagi. Bener-bener nih si Kimau nih. Itu anak lu? Mana? Yang lu ceritain zaman dahulu itu. Oh, bukan nih pembantu gue. Nyuci sana. Ampun, udah jelek aja. Hei. Kalau orang jarang ketemu makin cakep aja gitu. Begitu. Sini kacamata gua. Ah. Kalau orang nggak pasti nggak bisa ngeliat tuh karena ini malam, kacamata malam. Be, mana ini Babe? Ini babe ah. Nggak ngeliat ah. Ini. Ih, Ah, ada orangnya doang. emang orang ini babe orang. Kayak gitu. Sini. Ini yang ini apa nih? Kalau orang kaya tuh macam-macam kacamata. Saya biasanya kalau renang pakai kacamata renang. Wow. Iya, pasti dong. Jadi kacamata saya taruh air, kacamata renang saya santai. Wah. Gimana begitu? Orang kaya. Iya, kayak gitu. Ini ada pakai. Nih kacamata, ini namanya kacamata hip hop. Wah, Kalau kita kacamata pakai kacamata ini tiba-tiba ada musik. oh gitu. Coba coba. Lu nggak percaya? Gue pakai nih. Hah. Woi. Wih. Musik. Hei. Oke. Semua tepuk tangan. Semua tepuk tangan. Oke. Kita hari ini bersama di acara Lenong Legenda. Kita semua senang-senang bersama para pemain Lenong. Tepuk tangan. Babe Ayu mau nyobain dong. Babe Ayu. Ini. Taruh-taruh sapunya. Kacamata hip hop. Nih cobain. Coba. Masa sih jadi anak golf? Cowok, Oke. cowok. Coba ya. Sah. Dulu bro. Ah, gila. Gila asik banget. Umi. Coba. Woi, anak kebangsaan yo. Hei. Nama gue Bowo. Anak gaul masa kini. Anak gue Umi namanya. Anak gaul. Yo. Iya, bagus, sudah. Wih. Bener loh. Bener kan? Bener loh. Bener nih. Umi, Umi. Hebat nih. Coba Umi kita pakein. Coba, Umi. Ya, lebih Eh, jangan jangan. nunduk. Mata di sini. Gimana sih? Iya nih. Ah. Siap? Ah, siap, siap, Mi. Eh Be, aku takut deh Be. Ah, enggak lah. Coba deh. Jangan berantem sama anak gue. Jangan berantem. Datang ini susah. Jangan. Datang ini susah. Jadi berantem anak gue. Makin doang aja. Mukanya goyang. Ah, Antenanya nggak bener kan? Mukanya goyang gitu. pas dideketin gerinyek ya? Lu kalau bikin bukan pantek dulu. Nggak mau nih, Mi. Goyang. Pakein aja, Mi. Coba pakai Umi. Apa-apa, Mi. Apa-apa, Mi. Udah pakein. Sah, pakai dong. WhatsApp, men. Ayo, Umi, Umi. Gerombolan. Si Bubur Bekasi. Balik lagi sama gue. Wah, ayo. Kita bilang orang gila. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Bener-bener loh. Tadi Iya. kalau kita kan musiknya gaul. Tadi musiknya topeng monyet. Dung, dedang, dung, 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 dang. Datang saya ke sini. Iya, apaan? Saya ini ingin membawa. Bawa di mana, Bo? Wah, lu di mana, Bo? Wah. Wah. Tara Budiman. Salah kacamata. Ah, kan. Maksudnya apaan? Maksud kedatangan saya di sini, saya ingin memperkenalkan anak saya yang akan saya jodohkan sama dia. Oh, gitu. Anaknya gimana? Attitude-nya bagus? Wow, bagus banget ya, sumpah. Bisa kalau- nyuci? Bis. Nyetrika? Enggak, dia enggak bisa. Iya. Oke, langsung saja saya panggilkan anak saya. Anakku, tunjukkan pesonamu. Setelah ini aja, tetap di Lenong Legenda. Hey! Putri lagi mikirin Putri Jesse sama Putri Kilai. Ya, begitulah. Harusnya waktu mereka mau pulang, Nyai ikutin nih. Bukan malah Nyai larang. Sekarang begini deh kejadiannya. Nasi sudah jadi bubur. Apa boleh buat? Putri Meme itu selalu menghibur ya. Andai aja semua orang di dunia ini tuh punya sikap positif kayak Putri Meme dalam menghadapi masalah. Indah banget pasti dunia. Ya, Bobe sama Putri Jessica udah pulang ya. Putri Jessie! Alhamdulillah, Putri Jessie selamat. Dia masuk. Ya, ya. Iya, masuk, masuk. Be. Wah, lagi ada di kandang kambing nih. Santapan yang lezat. Ya. Ya. Hei, berani lo makan kita, gua teriakin lo biar orang kampung dateng. Hah? Mau kulit lo jadi jaket sama tas? Diambil hati begitu aja. Ya udah dah. Wah, siluman jadi-jadian lo. Pergi sono. Mei, semoga Kak Kila bisa nyusul kita ya, Mei. Iya, sebentar lagi mau malam. Ini kapur ajaib keren banget. Kalau dijual pasti mahal. Mumpungnya sama Babeh lagi ke ladang, ayo jual aja dah. Kali mau kemana? Ada urusan bentar. Pergi dulu ya. Mei, kok pada pergi sih? Kita berdua aja dong. Nyai dan aku lagi ke ladang. Nanti kalau ada yang nyulik kita gimana nih, Mei? Mei, aku masih trauma karena diculik macan yang jadi-jadian itu. Tenang aja kan, insya Allah aman. Ini kapur. Ayo jual ke siapa ya? Ah, Kakang Romi aja dah. Dia kan kolektor barang-barang ajaib. Ah, iya benar-benar. Nih, aku kok lapar ya? Nyai sama aku lama banget sih. Mereka ke ladang ngapain sih? Katanya mau cari sayur-sayuran buat kita makan. Ngapain masakan ada kapur ajaib? Oh iya, Mi, kapur ajaib kamu mana? Ada di dalam. Ambil lagi, ambil. Bentar ya. Ya. Mana ya? Kok nggak ada? Mungkin dibawa sama Aki kali. Pada main congklak. Udah pada lapar ya? Iya. Sabar ya, Nyai Umi lagi pergi ke warung. Maklum, di rumah kan udah lama ditinggal, jadi kagak ada persediaan. Makanya dibikin pakai kapur ajaib aja. Oh, iya bener juga. Kapurnya di mana? Bukan sama Aki. Hah? Oh, Aki taruh dalam ya? Bentar, bentar. Duduk sini. Mana ya? Kok kagak ada sih? Kok kapur ajaibnya kagak ada ya? Coba aku cari di buntelan. Kok nggak ada juga ya di buntelan? Apa istimewanya kapur ini? Kapur ini bisa membuat apa yang kita gambar menjadi nyata. Ah, masa sih? Oh, bohong nih. Kapur ginian doang. Kalau keris, batu cincin, baru gue percaya. Lah ini kapur. Sini. Kalau nggak percaya, biar ayah buktiin. Oh. Oi, nih, mana lo? Hilang dia. Wah. Bang. Oi, set. Apa ya bilang? Wah, nih. Keren. Bisa apa lagi tuh? Nih, satu lagi ya.